Wir sind nämlich ein weiteres Mal in Freiheit, ein weiteres Mal nicht mehr in Gefangenschaft. Wir sind angekommen an der Küste von Daventry, wenn mich nicht alles täuscht. The pier used to harbor vessels sailing into Daventry. Ja. The pier used Auch wenn ich das Königreich mit weniger Palmen und so in Erinnerung habe, aber okay. It won't come with you. Ein bisschen Sand zum Zaubern, hä? They don't need embrace. Climb every palm and you'll do yourself harm. Kann ich da hinten noch hin vielleicht? Okay, ja. Ich lasse mich darauf ein. Was sind wir? Reaching into dark holes proves either rewarding or fatal. Decisions, decisions. Feels rocky. Rocky. Da ist doch safe was. Feels Nicht? feel Oh. Muss ja alles auch schön seine Richtigkeit haben. Hey, nein. Ich kann auch mit den Pfeiltasten, by the way. La, la, la. Du könntest auch einfach hochsteigen. Aber nein, das kannst du nicht. Wie könntest du? Was geschieht, wenn ich da hochlaufe? Nix. Geh. Tja, nun. try approaching the rock from another angle. Hm. Von unten hochsteigen vielleicht? Tatsächlich. Warte kurz, ich mache hier die Kamera, damit man die Punkte sieht. Oder ich mache einfach den. Nein, ich mache nicht den hier. Doch. It's an owl wearing a waistcoat and monocle. Was? Eine Eule mit Monokel und so einer Weste. Okay. Stirb! Gravity 1, Alexander 0. Die Eule macht doch bestimmt gleich irgendeine Teufelei. Don't be ridiculous. Of course it can't speak. Wieso, wenn sie ein Monokel trägt und eine Weste? Don't be The mountain goat is its own king. Schön, schön. You are at the foot of a high, snowy mountain range. A tricky path winds its way up the steep face of a looming cliff. Und so viele Möglichkeiten drauf zu gehen.
Ba, ba, da, ba, da, bam, bam. A small mountain stream trickles on its way to destiny. The cold shoots through your fingers, freezing and refreshing. Ups. Gravity 1, Alexander 0. Gravity hat schon viel mehr Punkte. Konnte ich ja nicht ahnen, dass es da hinten runter geht. Have a little more respect for nature. Nein. A tree grapples with a rock as it attempts to thrive in this frigid environment. A tree grapples with a rock as it attempts to thrive in this frigid environment. As you make your way through the mountains, you suddenly notice something approaching you in the distance. Something that doesn't seem friendly. I love a warm meal. You try to fake an impression of chilliness. Now, don't sell yourself short. Was ist das? Toll! Ein Böhmermann! Versteck mich! Yay! Did you bring me any seasoning? I'm fresh out. You hastily shake your head. No matter. Na? What a cold reception. Ich habe eine Idee. Did you bring me any seasoning? Nein. You hastily shake your head. No matter. What a cold reception. Ja, mal gucken. Wir haben einiges dabei, was uns aus dieser Situation raushelfen könnte. Did you bring me any seasoning? I'm fresh out. You hate. No. Unter anderem, The dirty brown storm. nicht der Sturm, aber vielleicht. Wir haben doch noch The jar of invisibility ointment is. Unsichtbarkeit, aber The ich leather versuche pouch is erst mal- securely tied. You sense that this is not the right. Nein, dachte ich mir. You take some sleeping powder out of the pouch. You quickly pour the remaining sleeping powder on the floor. You hope there's enough left to affect the Yeti. Boing. Kann ich ihn töten? Even if you could lift him, you'd get nothing but a hernia. Don't wake him. The Yeti slumbers peacefully, dreaming of Yeti, his ja, von next mir aus. feed. Von mir aus ist halt ein Yeti. Half-chewed bones are scattered everywhere. Your skin crawls as you imagine yours among them. You have all the bones you'll ever need. Gut, gut. Das wäre also das.
Aha, so ein Rätsel. Okay, vorher gehe ich noch... Don't bail out now, Alexander. Daventry is the other way. vorher gucke ich noch da oben. Und das nichts. These caves are really dark, but you feel a draft coming from two separate ways ahead of you. Welche Abzweigung? Die zweite. Die erste. Keine Ahnung, wo ich hin muss. Die zweite. Erste. Erste. Zweite. Aus der Mitte kam ich noch nie. Und es hält sich immer gleich. Oh, es kommt der Yeti. Wow, das ist... Exactly. Let me show you around a little bit. Fick dich. Ups. Aber in die erste und die zweite. Whatever happened to wrong way, turn back? Aber die erste hat doch auch darauf geführt. These caves are really dark. Erste. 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 Bin ich in der Mitte. Troll 2 by the way. Ist ein richtig cooler, trashiger Horrorfilm. Habe ich als Kind gesehen und ich fand ihn so cool, dass ich ihn beim nächsten Mal direkt auf Kassette aufgenommen habe. Und dann immer wieder geguckt. So, wo muss ich überhaupt hin? Wo ist mein Ziel? Soll ich eine Münze werfen? Also die zweite Abzweigung führt mich auf jeden Fall nach oben. Da unten. Wenn ich hier immer die zweite nehme. Ja, sorry. Okay. This is a very steep and dangerous cliff. Numerous caves honeycomb its face. You could easily get lost if you survive the descent. Keine Ahnung. The caverns in this mountain form a labyrinth of amazing complexity. Habe ich irgendwas, das mir helfen könnte? Ne. The dirty brown... The orb pulses. The stone is smooth. Ja, nee, das habe ich aufgebraucht. Verdammt. Da diese Fliegenessenz oder Adleressenz. You carry a letter addressed to Manannan. There seems to be...
Und da kommt der Wow, E.T. Star Tree. Let me show you around a little bit. Scheiß E.T. Und hier die erste, stimmt's? Sonst sind wir wieder tot. Aha. Tschüss. Don't bail out now, Alexander. Hoppala. Die zweite Abzeigung. Whatever happened to wrong way? Was hast du her? Das will ich auch. Yay. Und jetzt muss ich noch da unten hin. Verdammt. Zweite und Whatever erste. happened to wrong way? Turn back. Geht nicht. Nicht so. Yay. Und du? Thanks to your navigational skills, you've managed to outwit the abominable snowman, and the way to Daventry is clear. Oh. Geilo. Scheiß toll. Whee! That's the quickest way to reach Daventry, but Oh, was hat er gesagt? That's the quickest way to reach Daventry, but certainly not the safest. Ja, nein. Und wenn ich jetzt beim originalen King's Quest muss man jetzt so laufen mit der Tastatur. Laufen, anhalten. Laufen, anhalten. Laufen, anhalten. Jetzt haben wir den Luxus, dass wir direkt mit der Maus können. Was viel ausmacht. Oh. The snow-capped peaks thrust their way upward towards a reddening sky. You detect the faint smell of ash. It's stone death. Aha. Boing. Oh, irgendwann. Ja, ich dachte, ich könnte reinspringen. Geh schon weg. Jo, mach das, mach das. The end of your arduous journey rises high above you. There is nothing you can do for the land. The damage has been done. Ja. Hättet ihr mal 3-mal täglich zu Greta gebetet, das habt ihr den Klimawandel. Das habt ihr davon. There is nothing you can do for the land. Cracked, burnt, and lifeless, this is all that remains of the great realm of Daventry.
Diese beben die ganze Zeit. Oh. Macht schon. Okay. Ich stelle mir gerade vor, das mit der Tastatur zu machen, mit den Pfeiltasten. Oh. Even the sky appears tainted with flame. Oh, hi. Oh, hi. Da kann ich vermutlich noch nichts machen. Es sei denn... Yay. That was a mistake. Now he knows you're here. Ups. Boah, ist ein geiler Effekt. Sie ist auch tot, wie gemein. 3 heads and 6 eyes can't be wrong. The dragon notices Princess Rosella being untied and blasts you both with a long licking tongue of flame. Ja, blöd. 3 heads and 6 eyes. Yo, Drache. Es geht. That was a mistake. Now Natürlich weiß er, dass ich da bin. Ich stehe vor ihm. Oh, sie lebt noch. you strolled quite seen up to your host. Ja, da kann ich wohl nicht viel machen, denke ich. Even the sky, charred trees and stumps. It seems that you have confused being invisible with being weightless. Ja gut, gehen wir zuerst mal runter. Kann ich eine Wolke mitnehmen? You don't know how to move it, and it's much too steep to climb. Gut, schauen wir mal, schauen wir mal. Kann ich direkt hier klicken? Nein. Whoops. Ups. Aber so geht, zumindest. Aber hier ist der Weg unterbrochen, stimmt's? This part of the cavern houses an old rotting walkway. Oder? Ah, fuck. Whoops. Geht's da überhaupt lang?
Ich glaube irgendwie so nicht. This part. Perhaps they've seen too much use over the years. Perhaps your voice echoes easily. Better keep it down. Im Originalspiel konnte man sich jetzt dahin stellen, Leertaste drücken und eingeben Jump. Also wir haben hier das Sturmgebräu. Unsichtbarkeit. Viel mehr ist da nicht übrig. The wand feels very smooth to the touch. This is not a good place to use the Storm Brew. Wieder da, die Cam könnte ein bisschen höher sein, ja. Das ist, weil das Ding ist der Bildschirmaufnahme. Ja, nein. The rest. Perhaps they've seen too much use over the years. Gut, ich glaube, dass es hier überhaupt nicht durchgeht. Also wäre das Ziel doch wieder der Drache oben. Whoops. Aber was machen wir bei dem? That's a good idea, although casting the spell would be too dangerous while you're so close to the dragon yourself. Okay. Stormy brew. Churn anew. Stirb, Drache! Elender Drache! Ui. Tot! Ich will seine Zunge. Ja, wie geil. Shouldn't you free her first? Nein, die ist ganz gut da, wo sie ist. You untie your sister. Ah ja, stimmt. Ja, okay, fuck. I thank you, my brave sir. Ja. Come, we must journey to my father's castle. My parents will be anxious to meet their daughter's rescuer. Do I know you? Perhaps. We may have shared a cradle once. I beg your pardon? My name is Alexander, of Daventry. Rosella regards you with a look of bewilderment, then a hint of suspicion. Prove it. Fick dich. I don't know how I could. My mother told me once that my brother had a peculiar Diese birthmark Shit-Tests. Well, in that case, on his right buttock. I see. Well, if that is what it will take to prove it to you. Wie ich wieder Hippie immer mache. Thank you. I am sorry I did not believe you. Brother. After all you've been through, I understand completely. I just hope I don't have to prove my identity to the entire kingdom this way. Ich will die Zunge. You still wouldn't touch it with a 20-foot lance. Oh, komm. The dragon's corpse lies upon the ground, no match for the fury of your magical storm. Grabsch. I can walk. Thank you. Tell me about our parents.
Our mother, Queen Valenice, is as kind as she is beautiful. She is also wise and counsels father when he is in need of advice. And our father? King Graham has been the bravest and most honorable man this kingdom has ever known. It is only in recent years that our country's misfortunes have taken their toll on him. I wish I could have been there for him. You are here now. I think that seeing you will do a great deal to mend his ailing heart. Okay, tschüss. Even the sky appears tainted with flame. Why did the dragon come to Daventry? I do not know. On occasion, I have heard Father mumble something about a curse. He would not speak to me of it, though. Nor would Mother. Most curious. Ich werde sicher keinen Fluch mehr brechen. So viel Punkte gibt's hier nicht mehr zu holen. This mystical cloud land may never cease to amaze you, but it has ceased to support you. Enjoy the trip. I am glad to finally be home. As am I. It was difficult growing up knowing that I had a brother, yet fathoming neither your whereabouts nor whether you were safe. Though I cannot explain it, somehow I knew you were still alive. I hope your life thus far has not been too unpleasant. Let's just say that I'm not overly fond of evil wizards. Then you have something in common with Father. Though he did not know it at the time, one used to serve under him many years ago. Ja. Erzähl mir mehr. I have had quite an adventure while journeying here. I can imagine. Perhaps I too will have an adventure someday. Well, preferably one without a three-headed dragon. Agreed. War's das? I am looking forward to meeting my parents. We'll surprise them. Are you nervous? Well, maybe a little. It will be fine. You'll see. Und immer noch in seinen abgeranzten, ungewaschenen Klamotten. You have nothing more. You have nothing more to say to Rosella. Was mich ein bisschen irritiert, in King's Quest 7 spielt man eine Rosella, deren ihre Mutter heißt Valenice und auch der Vater heißt gleich. Von deinem Bruder weiß man nichts. Da habe ich mich gefragt, ist das die gleiche mit ihrer Mutter oder vielleicht doch um 2 Generationen verschoben? Man weiß es nicht. Also ich weiß, dass sie ihre Tochter dann nach ihrer Mutter benannt und das nächste dann genauso. So, machen wir hin da. Ah, schon kleiner Hello, Zwerg. milady. Milady, you are free. Could it be to do with the sudden storm I beheld atop Cloud Mountain? Oh, indeed it was. And I have this noble man to thank for rescuing me. Incredible! And to think that the dragon is dead and gone after all this time. He is dead and gone, right? Completely. Oh, amazing! Noble sir, whom do I and all of Daventry thank for this miracle? Go ahead. Good sir, I am Prince Alexander of Daventry.
The gnome gives you a thoroughly mystified look. Then gradually a grin begins to spread over his old wrinkled face. The grin becomes a great smile, and soon the gnome is overcome with joy. Wonderful, sensational, marvelous news! Yay. Yes, it is you, isn't it? I knew it. From the moment I saw you, I just knew it. Then why did you just ask? Shh! I must run to the castle and let everybody know. The dragon is dead and Prince Alexander has returned. Ihr wollt mich überraschen, danke. Scheiß Gnome. Ich hasse Gnome. Tja. You are becoming too accustomed to this view. Ui. Noch eine Ecksteinlage gegen Schiss. Hey, fire really does burn. Tot. Today's special, Prince... Ups. Hey. Today's special, Prince à la carte. Instant zur Asche verbrannt, weißt Hey. du? Ups. Today's special, Prince à la carte. It's a bit on the warm side. Your soothing words drift unheeded upon the hot air. Fire really hot. Talk about a communication barrier. Okay. Das bricht doch sicher unter mir weg. Mind your footing, Alexander. The ground up ahead doesn't look stable. Tja. Das macht mir gar nichts. Ich kann das. You won't go there again. Aber auf der Seite ist nicht weggebrochen. Vielleicht. Tatsächlich. Ah, sie natürlich, das Fliegengewicht geht dann wieder, oder? Oh oh. Du Katzenzauberer. Guter Mann, können Sie uns vielleicht den Weg weisen? Komm mal her. Hello? Are you alright? I am as I am, Who are you? one who remembers many things. My wisdom once served the king. This is your home then? I called it that once, before yours had meaning. It has hidden something from me. Can I help you find it? Not as you are, my would-be sire. You know me. I know many things. The now, then, and every age in between. The reason for days, and why the stars are restless. The forces that work their will in this world. The trivial manner of your arrival. But how could you? Leave me. My time wanes with your wasteful banter. He doesn't appear interested in conversing further. The darkly robed man remains transfixed, as if in deep thought. Sie ist leicht wie eine Feder. Ist genauso groß wie ich und doppelt so breit. It's a bit on the warm side. Das ist mir auch was ganz Neues, dass wir die Prinzessin retten und dann noch
nach Hause laufen müssen. Ich kenne das Schloss. Ich kenne das Schloss aus Teil 1. Das ist das Kleid und die Hupen, da freut sich doch jeder. Ich kenne das Schloss aus Teil 1. Wenn man da hinten weggeht und dann hinter dem Schloss hoch, da liegt da ein Felsen und den kann man aufnehmen, darunter findet man einen Dolch. The walls have stood the test of time, but have recently struggled to hold together. 202 von 210 Punkten. Kommt da noch mehr? Ich glaube nicht. Oh. Rosella! No. The Royal Weaver told us of your rescue. I could scarcely believe it. And this is Prince Alexander of Daventry. son? Yes, Mother. My heart has ached with longing for this day. Your absence has been a terrible burden for us all. Come, your father awaits us. Ach stimmt, da war ja noch was. Wo hab ich das nochmal her? Ah, aus dem Schatz, genau. Das ist ja Truhe. Boah, wenn du das mit jedem einzelnen Feuer im ganzen Königreich jetzt machen musst. Ja, schön. Sogar die Brücke So hat er ends the repariert. first. At last. Father! Rosella! Are you all right? As good as can be. Father, you look. As one who has worried more than any thought possible, for longer than most thought him capable. Do not concern yourself. Is this? Yes, Father. I hadn't dared hope for this moment. Let us adjourn to the throne room.
I have traveled many roads, some joyful, others dark. They have led me far and wide through all manner of danger. Yet they always brought me home, to Daventry. Your road, Alexander, has led you from us. For the longest time, we lost all hope of seeing you again. But the road, it seems, saw fit to return you as well. Oh, ist das die kleine Mütze, die er auch früher hatte? In Teil 1? Along every step of my journeys, I have worn this, my adventurer's hat, a symbol of my zeal and youth. It is right that it should now pass to younger blood. Receive it, and know the man who was your father. May it lead you to fortune and great adventure as much as this world will share. To your futures. Schön. Den Ort kenne ich ja auch aus Teil 1. Once there was no hope for me, and I could not dream of being free. But then I had a vision of you, and you gave me a reason to live, and so I find my way back home to you, to you. No one's ever walked this far, no one's ever tried so hard, no one's ever Auch der felt E.T. this way, had so much taken away. Who could know my hurt, my pain, when time and again I'm shamed? How could I have kept so sane when all it did was rain? If it takes a Aktivieren. Wenn ich die nicht gehabt hätte. to make it back home until I die, to know a life with you, with you, with you. Ah, schön. This way, no one knows how hard my fate. No one listened when I cried. Why would they care if I died? Longing keeps me on the road. Missing years, a heavy load. Anger gone, my love will go me on and on as rivers flow. Hoffentlich geht's den Hühnern gut. Das ist eine ganz neue Perspektive, die wir noch gar nicht gesehen haben.
Ich danke. Ich danke. Für dieses wunderschöne Spiel. Congratulations, you finished the game.